Didik TV KPM. Okay. Jadi uh, serat tu aku ke berandau pasal format uh, format kertas enggau cara nyaut kertas sereta chunto tanya ke bekaul enggau tanya peresa. Okey, keterubah tu kitai uh, meda kertas bahasa bahasa Iban kertas satu. Okey. Uh, kod ya 6356 stroke 1. Okey, jadi tu uh, kertas ti nguji pengelandik uh, nulis. Jadi uh, ungkup kertas satu kitai bisi dua iti tanya. Jadi keterubah tauka bagi A tu iya nya karang belalau. Jadi ungkup karang belalau kitai bisi uh, 35 minit nur nyaut. Okey, lalu mak ke diungkup ke ba tanya tu bisi 10. Okey. Jadi dalam tanya karang belalau kitai dipinta nulis karang uh, sepemanjai 150 ngagai 200 leka jaku. Okey. Lalu bansa karang ke ditanya ba karang belalau iya nya karang berformat. Okey, jadi karang berformat tu nyengkaum surat pekirum rama, surat rasmi, email, uh, report, licha, jaku bermua mayuh, kelikuh penemu, minit awam, diari, uh, dialog enggau berita. Okey, jadi nya bansa uh, karang ke digaga ba karang belalau. Okey, jadi nama utai ke patut digaga uh, bala nembiak lebuh nyaut uh, tauka nyedia kediri maya nulis karang belalau. Jadi keterubah kita patut merati ke tanya enggau pinta tanya. Okey, jadi baca dulu uh, tanya enggau pinta tanya. Jadi udah nya kita patut meda format. Okey, format nitih ke uh, pinta tanya. Uh, baik ke nya surat kini, uh, report kini, tauka format ia ke bukai. Okey. Lalu nangkan ke nya, kita patut ngagak langkar karang. Jadi langkar karang tu digagak kita uh, nitih ke isi ke diberi dalam grafik, uh, dalam gambar, tauka dalam gram. Tauka nama-nama utai bukai lah ke kena nyadi ke lalau lebuh kita nulis karang tu. Okey. Jadi sepengudah kita tembu nulis karang belalau, okey, kita patut nyernih. Okey, bala nembiak patut nyernih. Ah. Utai ke dah ditulis. Jadi uh, karangnya tentu kia betul format. Okey. Uh, isi ia betul, nitih ke dipinta tauka utai ke diperhati kita dalam grafik. Uh, spill, jaku, ayat, gaya bahasa ngau nanda kaul penemu ya betul magang. Okey. Jadi udahnya uh, kita patut ngira penyampau leka jaku. Okey. Kira penyampau leka jaku antara 150 ngagai 200 leka jaku. Nak tahu panjai, nak tahu pandak harinya. Okey. Lalu leka jaku atau ke penyampau leka jakunya patut ditulis kita buat baruh karang muak uh, ke kanan ya. Okey. Jadi begini kita ngira leka jaku. Okey. Begini kita ngira leka jaku. Jadi leka jaku ke dikira kita seleka ianya baka jaku nama tetap. Okey. Uh, jaku nama tetap tu ambil ke contoh ya baka nama orang kini. Okey. Uh, jaku turuk, jaku turuk uh, contoh leka jakunya apa indai. Okey. Uh, jaku bertanduk. Okey. Okey. Uh, jaku berkaling sebut sempama suluk jaku gelok tau ke pangkat. Jadi semua raban jaku tu dikira kita seleka magang-magang. Ah, nak ngira penyampau pemanjai ya. Okey. Jadi ungkup leka jaku bukai ke dikira seleka ianya jaku penanda kaul penemu ke dikena kita lebuh kita nulis uh, dalam karang belalau. Okey. Jadi tu utai ke mesti dipedak kita uh, lebuh kita uh, nulis karang belalau. Okey. Nama utai ke nyadi? Okey. Tauka pengelemi ke nyadi lebuh nulis karang belalau. Okey. Nyadi keterubah iya, utai ke nyadi iya nya karang tu limpang ari pinta tanya. Okey. Arti nya enda nitihka utai ke dipinta dalam tanya. Okey. Baka iya salah isi tauka salah format. Okey. Iya ke kedua, karang tu enda dikerembai. Okey. Enda dikerembai reti nya isi iya enda dikerembai, enda diberi chunto tauka enda diberi simpul penemu ti senipak enggau isi ke udah diulih kitai tadi. Okey. Nyadi bisi mega sekeda kerembai isi tauka chunto tauka simpul enda nipak isi nya. Okey, nyadi tu meh siti ari pengelemi iya. Okey, nangkan ke nya, utai ke nyadi mega lebuh nulis karang iya nya paragraf karang tu enda menuku. Reti nya bisi sekeda nadai paragraf. Reti nya nembiak semina nulis siti aja paragraf. Okey, nyadi utai tu kala nyadi. Kelimpah ari nya mega, bisi mega paragraf tu iya kadang-kadang nadai pemuka tauka nadai penutup. Okey, nyadi tu ke pengelemi bekaul enggau paragraf. Okey, nyadi ke nangkan ke nya iya nya pengelemi sistem bahasa. Okey, sistem bahasa tu baka penyalah sepil, gaya jaku ke dikena, ayat, okey, gaya bahasa, Penanda kaul penemu jaku dalam ke bisi dikena enti semua kitai ngena dalam karang belalau tu tadi. Nyadi tu utai ke nyadi lebuh kitai nanya nulis karang belalau. Okey. Nyadi kitai ngelengka ke bagi keterubah kitai meda ngagai bagi ti kedua dalam kertas satu iya nya karang. Okey, nyadi kertas satu ba karang, kitai semina bisi diawakka satu jam 10 minit dor nyaut. Lalu penyampau mak ke diungkupka iya nya 30 mak. Okey, pemanjai karang mesti lebih ari 300 leka jaku. Okey, nyadi ungkup ba karang tu, karang ke ditanya iya nya karang fakta, karang jurai, karang kenang, sarak, enggau cherita. Okey. Nyadi ba senentang tu, nyediaka diri nulis karang, aku semina ngelansa tu aja laban tu udah disebut baka ke ba keterubah tadi. Semina ba bagi milih tanya tu, okey, kitai milih siti ari tiga iti tanya ke udah disediaka. Okey. Nyadi bekeni kitai ngaga langkar enti karang. Karang kitai bisi pemuka, kitai bisi isi tiga iti, kitai bisi penutup. Enti kitai ngaga karang cherita, kitai bisi plot, mesti bisi plot, bisi pun, kerembai, isu, klimak enggau penutup cherita. Okey, nulis pemuka kena kitai ngepunka karang. Okey. Nyadi patut ditulis dalam siti Paragraf. Chara iya kitai meri reti, definition, rampa kenang, ngaga pelaba, belalauka sumber enggau penyadi pekara. Okey. Nulis penutup iya nya dikena kitai mantaika tuduh penemu diri senentang karang. Okey, gaya kitai paragraf penutup iya nya tulis siti paragraf kitai nyimpul tauka nanggam penemu senentang isi ke udah disebut kitai tadi. Okey. Sepengudah nulis karang, kitai baka ke tadi nyerenih karang, okey peda semua sepil isi salah kini tauka nadai. Okey, penyampau leka jaku kira mesti lebih ari 300. Okey, kitai ngira tiga garis keterubah. Okey, endur chara kitai ngira baru kitai ngira penyampau baris. Okey, dikena nentuka penyampau leka jaku. Okey. Pengelemi iya, okey, enda mereti ke topik enggau pinta tanya. Isi enda dikerembai, okey, reti nya nadai dikerembai isi nitih nadai kerembai nitih ke isi, nadai meri chunto nitih ke isi. Paragraf enda menuku, okey, nadai paragraf, sekeda paragraf tu digaga siti aja. Okey, nyadi siti agi pengelemi sistem bahasa nya penyalah sepil, jaku, gaya bahasa. Penanda ko penemu enggau nadai ngena jaku dalam. Didik TV KPM.